Uyu mugani uwumvirize neza, utujana muri 2040, 2060. Dutegerezwa kuba turi abantu baciye ubwenge, bazi iyo baja, sivyo? Umunsi umwe umusore arisengera Imana, arasaba Imana. Murabona twese twifitiye ibintu nyene turondera ku Mana twese. Uyo muhungu rero arasenga. Aha twumvikane, turiko tuja muri 2040 na 60. Gwaruka, hanshaka ko munyumva, muntahure. Tugenda turi abantu baciye ubwenge, tugenda turi abantu bafise iyo baja. Ntugenda nk'umuntu w'imburabwenge. Ibi birivuga ngo tugure ubwenge tubugwiza, kuko iminsi ari mibi, sivyo? Uyo muhungu rero arasaba Imana: "Mana, je urabona ingene meze." Urumva umutima wiwe asaba gusa itunga: "Ndakeneye gutunga, ndakeneye kumererwa neza, ndakeneye gutagata." Sinzi ibintu wewe yabona. Urumva mugabo gusa biri hehe? Ariko abona uwundi, ariko abona ingene ameze neza: "Nanje Mana ndakeneye irya nzu, ndakeneye nanje urya muduga, ndakeneye kumena. Mana ndakeneye itungo." None Mana, je ntubona ibyo nagukoreye? Uri kumpora iki? Kandi ikindi nacyo, Mana ndakeneye umufasha tuzobana neza. Namba yaguma agenda araba bagira ama mariage ingene ubuhoho n'akaga. Noneho Imana iramwumva: "Ukeneye amafaranga, ukeneye urugo, ukeneye amafeza, ukeneye umugore." Ati: "Nta ngorane, ndamuguha." Imana, umuhungu avuga ati: "Mana, ndagiye ku musozi." Noneho Imana iraraba umuhungu ati: "Nibyo koko umerewe neza, burongera ndabiguha." "Imana, ndagiye ku musozi, Imana ndagiye gushingisha urubanza." Ese urwo rubanza rurimo ukuri? We gusa ibintu byawe ni hejuru, inzara warasongoye nikarashika, nuko nta n'umuntu akubarira ngo utonore igitoke, nta n'umuntu akubwira n'igitanda ntiwogisasa. D'abord uri umuhungu gusa wirirwa uriruka, wirirwa ibaze. None d'abord ushoboye iki ubwa mbere? Wewe n'uwo guha ayo mafaranga uyakoresha gute? We waramenye ingene utegura umugambi? Warigishijwe? Vyaragenze neza. Imana ati: "Nta ngorane." Ati: "Nibyo unsaba." Imana ikiramwiyereka, iramubwira: "Tumviriza, ibyo wasabye vyose je ndabiguhaye. Genda ku musozi, niwagaruka urabironka vyose, ntugire ikibazo. Ariko hariho nanje condition ndaguha." Nta ngorane. Noneho umuhungu agiye rero no ku musozi, ageze mu ishamba, akigenda agenda nyene, yimanitse: "Imana yambwiye." Ashitse muri iryo shamba, hacacomoka intare. Intare ikiraza, imubonye ati: "Wewe uja hehe?" Umuhungu aca arisigura: "Tumviriza, jewe ngiye ku musozi, ngiye gusenga." "Utumwe niki?" "Ni Imana, Imana yantumye." Aca aradondagura: "Imana jewe nyene, Imana niyintumye. Jewe ngiye gukora, ndayisabye umugore, ndayisaba amafaranga, ndayisaba amafeza n'ibindi byose n'umugore, niyo ngiye." Ati: "Nta ngorane, igendere. None jya urazi nanjye icyo Imana yanshiriye hano?" Umuhungu ati: "Kimbwire." Ni intare ati: "Je muri rino shamba Imana yahanshize kugira nze ndarya ibihungu n'ibikobwa bitagira ubwenge. Wewe genda." Umuhungu aca aragenda. Ashitse ku musozi, ariko arasenga, atanguye kuvuga: "Mana data." Imana atumviriza, twavuganye kazi, mushitse ku musozi nta kindi, subira muhira, bimwe wasaba byose ushikayo wabirose. Aha ndiko njana n'umusore n'inkumi n'ugwaruka baza gutegera neza. Turi muri vision ya 2040 na 60 idusaba guca ubwenge. Gukanura no kumenya. Oya, si ibintu byo kurembasa, ni ibintu byo gukora, ni ibintu byo gutigita, ni ibintu byo gutoka iyasho. None ashitse ati sawa, umuhungu yararushe. Hama agiye, ashitse ku mwonga, asanga ahantu hari umutagafero. Murawubona uri ahantu hameze neza, umutagafero umeze neza, hariho n'ibindi biti bimeze neza bitagase, ariko bitagira ko n'icyamwa na kimwe. Ariko ubishyitse munsi, wacu umenga ni matera, kubera amababi yaza arikorora. Ahari ushaka ko muntahura, tujyane. Uri kurumviriza, sibyo? Kandi si ntevya, tujyane. Uri kurumviriza? Iyo tuja, utegerezwa kujyayo uri umusore, uri umukobwa ushyize ibirenge hasi, uzi icyo ujyanyeyo: ibyiyumviro, imigambi, kubaha, guca bugufi, gukora utari maboko, utari kinebwe. Noneho aca araryama, agatiro gaca karamufata, aca yumva ijwi. Uyu musore, igiti kiramubwira aturashonje. Umviriza, aturashonje. Umusore atego, umusore ati none ko atana ikintu na kimwe ufise kugira miramate mbandanye? Igiti kiramubaza ati wari uvuye hehe? Jewe navuye no muhira, mvuye ku musozi. Imana nayisavye amafeza n'amazahabu, ndayisaba umugore, ndayisaba inka, ndayisaba byose. Ati rero mvuye ku musozi, Imana imbwiye gutya ko nca nirukanga nshika no muhira nabirose. Igiti aturakoze, aturazi igituma jewe ntama. Murabyumva? Murabyumva? Igiti kirabwira uyo musore: urazi igituma jewe ntama? Burya mu mizi y'iwanje, aha mu mizi, nanyoshwe n'inzahabu n'amadiyama. Wongirira ubuntu kimba ukazinkuramwo kugira mbone kwama nanje. Umuhungu ati nimbe jewe Imana yambariye ngo ivy'iwanje biri imbere. Ati ahubwo wewe wagitiwe mbisa. Umuhungu ataratigita. Igiti kiramubwira, nyanico aravuga gwaruka turi kugahiye, ariko aravumbura inzahabu OBM, ariko aravumbura ibintu bikomeye cyane, akavuga tugwaruka turajanayo. Namwe ibintu byanyu ni Canada, ni mu Bubirigi, yo dindira biri ngaha nyene, ntimubumbwa n'ico munafise. Twicaye ku gahiye. Ariko aragenda, acashika ku musozi ahantu ku mucamo, bugorovye, aha arashonje, arahwereye, aca abona umukobwa abasha. Umviriza, umukobwa ayoboye inka nziza, ayoboye inka nziza mu murombero, ariko arazicura. Aca aramubwira ati je numva nshonje, nyotewe. Umukobwa turanyotewe, aramuraba ati ngo muhira nta ngorane. Umukobwa amwikubitira ikivuguto, amwikubitira n'ubwari, bimera neza. Umuhungu aramira amate. Umukobwa ati none rero nyagira nshuti yanje, ufise ikibazo nyabaki? Umuhungu atabona ndarushe, urakoze sister, Imana ikumera umugisha, mvuye ku musozi ariko nguma mpura n'amageragezwa, narasabye Imana inyemerera ko izompezagiza amadiyama n'amazahabu nkamererwa neza. Mvuye ku musozi, Imana imbwira ngo nshika muhira ndabirose, ariko Satani, sister, n'umuco. Ati n'umuco gute? Nagize ndaza nikubitiwe n'inzara, ndyama ku giti, igiti gica kiramvugisha. Mwumve namwe, agasema ataho ngo nindakimbe, ngo mu mizi ngo harimo amadiyama, ngo n'inzahabu. None ngo bakoze iki? Ati igiti ntikivuga dabo n'agasema, naciye niruka. Ati cya kabiri nacyo nagisavye, nasavye Imana kwimpa umugore, inka n'imirima. Murabyumva? Umukobwa nawe atumviriza bro, twumvikane. Ati burya nanjye isengesho mfise ni umugabo. None rero urabona ko nagufashe neza, twibanire. Umuhungu ati agasema karama, naho nakagendeye niwe mubwira ngo tubane. Murumva ahubwo basha arahaze ashizemwo, ati ahubwo ndagushimiye, urakoze. Acare ati nyabuna burya ni wewe Imana yashaka ko tubana, yakwishuye wewe, ni wewe untereta ndigiriye. Umuhungu acaragenda, bwari bugorovye, ashika muri rya shamba, yantanga ikiracomoka pore pore. Ati petit koma vyagenze, uvuye hehe? Je ndi wa wundi naciye ngaha mpa raporo, vyagenze gute? Ati ibintu mbonye, ati mukayira Imana yampenze kweri, yambwiye ngo iranyishuye, naje mpura n'amageragezwa gusa. Rero ngira nsubire ndayifate no mu mashati, ndayibwire ko yampenze. Murumviriza? Aca arayibwira igiti munsi hari iki cyambwiye ngo nimbe ku metero zikeya harimo amadiyama n'inzahabu. Vyagenze gute? Jewe mfata isuka nimbe bajene. Alo? Hanyuma naciye nkura meza ndigira. Igeragezwa rya kabiri, nari nshonje nyotewe, n'ubwa mbere mbona umukobwa atereta umuhungu. Intambwe ati mbwira, yangaburi urarya urahaze? Yego. Acambwira ngo ndamurongore. Unyumvirize ingene amageragezwa ndiko mpura nayo. Sha ati rero ngomba ndakubwire, rero ndakwidondora, ngira ndaguhejewe ikiraka Imana yampaye. Igihe duhura twavuganye nawe ko Imana yampaye mission yo kurya ibihungu n'ibikobwa bitagira ubwenge. Ndagushima Mana ko umpaye icakura. Nta muntu atagira ubwenge angana wewe. Kukubwira gusa mu mizi ko wimbuga kuramwo izahabu n'amadiyama ntiwabikoze. Hanyuma ngo usenge Imana, hama ngo warize, hama ngo uciye ubwenge, ntushobora gufata isuka, ntushobora gufata aya. Murumva? None amazahabu usaba amadiyama ntiwayarose. Umuhungu ati jewe Imana ntigeze imbwira kuimba, ntigeze imbwira gufata isuka, ntigeze imbwira guhangayika. Peti ntavyo mwijuru bikoroka, nugutigita ugatoki yasho ivyagusa bitera ubwenge buke. Hanyuma ushitse uyo mukobwa yari mwiza, yari mwiza cyane. Ati sawa, none ntiwamusavye umugore n'inka ntiwazibonye, none ameze gute uyo mukobwa? Ati reka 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 reka, cyari kireza. Ati sawa, ati ngo hano ikimujana kereke pare kiramufungura mu mahoro n'umutekano ntangere. 2040 uriko wiyumvira gute? 2060 uriko wiyumvira gute? Isengesho ryawe gusa nanje sinokumva dekre.